peugah droe. Meunyoe ada terima nasihat buku tu keudeh bak beliau. Ulang-ulang keudeh bak jih. Wah, rumoh kote ni kumat, rumoh tahu pun tu, pun dua ke. Goh nama dia, yo Aceh kan apa ni yang enggak, ini awak tak. Tadi, awak yang berani peugah, awak ni dah nama dia, menjelajah boleh ini kan. Angka banyak dia mata, ni juga ya, awak tak habis mati ni, ni. Dia tengok itu, dia hidup, dia awak ni tu. Awak Aceh meunurot segala macam pada dia. Di kalang kira ni peurumoh Aceh ni. Buka kaca. Liang bak jaroe, rahmat jaroe. Di kalang bak pintu, nyang peurumoh Panglima Aceh tu. Ha, jadi Panglima Aceh, hai, wak laén, wak awai. Tu kaca, tu laki, wak dia buka kaca, duek bak jaroe rahmat. Di na duek liang bak jaroe, duek di bang permen peurumoh. Di nyan duek likot dalam peti Aceh, moto likot. Siap kaca dua, bak jaroe, duek kaca, kan anak duek. Nyan preh punya. Kalau nyoe nak perubahan, that na bri Panglima. Jadi ni bang Panglima, Panglima. Kalau buat peugah preh dekat dia, dia nak. Dia sabab peugah di masa boh nyan peugah. Masa boh nyan peugah, peugah ni, ni, macam peugah di ubek kapati, apa nyan. Peugah di wakaf Malik Mahmud, kuat lah kapua apa nyan kedua. Puna buat. Kedua, kedua, puna buat nyan. Puna nam, puna nam terowong apa ni? Puna. Tunduk keturunan memang keturunan Katri, itu tadi keturunan. Keturunan keupadum, nèk gobnyan keupadum nyang jak lé Singapura. Singapura peubuet di Singapura. Bak pelabuhan duek lagèe nyoe duek nyoe duek lagèe kopi. Sampai bak payah, jikée ureueng miyueb baru. Kan keuh nyan. Tahu nyoe. Setiap-setiap kalau kawasan Tirong memang biasa. Tirong kena peungeut dan bikin kena peungeut. Asal Tirong nyang pi pemberontakan tu, 76, mobil-mobil hana jok gobnyan satu. Pi pemberontakan gobnyan tu. Peungeut Tirong lagi. Utang pun peugah gejolak, peugah Indonesia, heboh gejolak. Hasan Tiro. Oh, Abu Beureueh. Abu Beureueh peugah ngon Tuan nyoe, Tiro tu awak Jawa, seungoe-seungoe ribu. Kheun, kheun nyoe, kheun, Hasan Tiro, ngon, oh, nyoe. Abu Beureueh ngon nyoe. Ngon Tuan nyoe, tapi perang. Perang, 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 cit judi. Dah, dah, ayo nyoe, Daud. Nyoe peugah maka nyoe hana patéh ulama meunurot Belanda. Daud, droe keu lakèe budi bak Amerika. Di Soekarno, bak Cina. Di Soekarno, Jawa nyang patut, anak ketua pun, payah anak Soekarno, payah, payah papa itu. Ini peugah Rusia. Soekarno jadi peugah. Jok budi jok Aceh segala macam, segala macam. Setiap tamong budi peugah padum keunoe Aceh, peusijuek cok leumo cu. Tamong budi pulo lapang, pulo nyan, pokok jih cok ateueh nama peusijuek budi, tamong budi peusijuek, pokok jih bôi leumo cu, bôi di, bôi di, peuteh lapang ngon pulo di cu. Cok leumo, icu leumo, leumo peuliaan, leumo boh brôh di pukul lagi. Sie leumo boh brôh nyan peusijuek nyan untuk hajat dak balong leumo dia nyang cerita. Koh sie, cok sie, koh bimino sie tagun. Leumo cukôp hék ka jipe nyoe nyan ka puluh thôn. Oh, tapajoh lagèe dekat Jepang tu lah. Pajoh tiep tiep nyang penting teuma. Di awak geutanyoe latihan ka hana, segala macam mat budi hana, cok timbak laju, kuatra timbak nyang keu preh tapui, siat tapui timbak. Awak droe pun, dari pasal awak tapui nyang kian timbak nyoe. Maju ekonomi nyang keu nyoe. Timbak tapui. Dan dalam perdai bau, boleh dulu-dulu, kalau bau nyang kian dari timbak. Nyang na tai juk. Kan kami tak. Bayeue seujarah, bayeue nyang budi dum segala macam ngon Amerika, utang Amerika Aceh bayeue, Takengon. Takengon cukôp jai peuduek dana ngon kupi, ngon peuduek kupi nyan, nyan bayeue dana ureueng nyan. Maka peuduek kupi nyan uroe jih han jeuet icok padub boh thôn nyan kalau lahé tanyoe. Nyan kalau jicok, jicok, jibayeue budi, jibayeue budi segala macam, jibayeue dana. Trok bak nyan, trok kuliah leubeh keu nyang mat bak dudoe bak ujong nyan, baru jibagi keupada rakyat habéh nyan. Baru jibagi keupada rakyat nyan. Tuha cerita geuh nyan itu, leupah itu pun tak ka keupeue nak ikut itu lôn nampak. Luwa nanggroe lôn meurumpok uroe droeneuh. Awak Tringgading. That trép neuheun geupulo 200 juta masa uji. Pat nyang dolar 2500. 200 juta geupulo neuheun. Geujok péng ngon bloe budi. Trok ngon bloe budi keudeh. Jak teukat kamoe thon, hana kamoe budi lagèe. Trok nyang ka jeuet ngon Malaysia meurumpok nyoe, kon tadi nyang meurumpok nyoe. Rumoh, hai malam, rumoh, prai ko satu. Ko satu, ko. Ai ko satu. Lepas tu, rumoh dia. Oh, mabuk. Yang dia di kambing lagi yang tu di mana? Di mana pun dia mana pun bui, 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 bui. Prai ko satu. Ada. Maka ureueng Islam poh ureueng Islam, kafé jih tapoh, ureueng Islam poh Islam, tapoh kafé lé gob. Abu Bulèe hana geupatéh haba ulama, haba ureueng kali. Daud, nanggroe kacau. Bukan. Aceh nyan diseurah memang ureueng Aceh. Diseurah Aceh nyoe bak Soekarno, dicegah peue? Dibileue. Di Soekarno jak lakèe segala macam, diseurah, diseurah bak Soekarno. Takkan dari itu segala macam, nyang mita péng-péng bloe peue na, bloe gob nyan. Kata bumbu kudu nyang beutôi-beutôi na cok, jak beuet, jak kutép, jak kutép, jak bloe kapai. Jak peugah hubungan luwa nanggroe. Ban jipeugah hubungan luwa nanggroe hana nan kapai. Nyang Garuda ata Aceh nyan. Ngon hai jeuet leubeh na. Nyang Garuda Indonesia nyan kapai péng Aceh, man ho ata Aceh. Jipuwoe di langkah kapai tu, itu jangan Aceh. Ini dasar pertama. Pilot kelas pertama kai bilang dia, dah apa ke ni dengan semua Aceh. Lam Padang. Lam Padang kapai tu. Mana Garuda Aceh tu ada ni? Di Yaman dia taboh ai woi kapai habéh jeuem terbang, ka tinggai di saboh rangka. Kalau kapai luwa boh dara, inong dara agam. Jadi saboh tinggai kapai, empat. Jipuwoe langkah bak Banda Aceh, nang jak ka pila saboh. Bak saboh nyang bak simpang dia Banda Aceh pun kan. Ha, sibreh tu. Nyan nyang ka pila kapai saboh kapai tempur. Orang pertama pesawat nyang meuawak di Aceh. Limah gambar nyan. Nyan di Aceh. Kaki dia peh-peh pun tu. Dia awak ke, lagi dia petro dia. Awak ke awak Aceh Utara. Dolar, petrodolar. Kita nyoe ada kok udah bangun pun, oh my God. Dah, dia kan, yuk, cek gat, nyoe ada kok ubu, dia tu rumah-rumah ada kan. Ada pupuk awak kalau tu pun nyoe. Ada pepeh dada. Ha, ada. Mungkin. Ada nyoe Aceh ni. Itu dah nak beli. Ada cok nyoe. Tok tinggal ni geurah nyang pada hal geurah mani geurah. Bidang watèe phon geupeugah tungkat. Hana tungkat sikrek geujok Abu Anan Leusukon. Bak geulima putéh. Bak geulima putéh nyang bak tuai ayat mandum. Geujok keu Abu Beureueh. Abu Beureueh pacok keumeunang mandum. Sabab Abu Beureueh masa nyan jipeuduek gubernur jenderal hana dua di Indonesia, gubernur jenderal, gobnyan gubernur jenderal. Gagah. Ban thon gobnyan ini itu, nyan geujanji ngon Menteri Agama, geujanji geupeudot nanggroe Islam. Kon Republik Indonesia Islam, kon Republik Islam. Maka di Menteri Agama nyan ka jitimbak lé Soekarno, dikheun timbak hana keunong Soekarno sabab na jih, na ileumèe beutôi-beutôi. Padahai paléng na jitimbak nyan cit awak dipeugah nanggroe Islam. Nyan tu dua thon jitimbak, jitimbak Soekarno. Jitimbak Soekarno dari mak dia. Mak dia Menteri Agama. Bak janji jih peugah nanggroe Islam, timbak. Tapi nyan tungkat nyan jih geujok keu Soekarno karena beubuet keu nyang gèt, cendera mata. Ureueng Aceh beuseudeukah nyang gèt-gèt kan hana galak that. Geujok keu Soekarno. Soekarno pakai Megawati nyan keu tungkat nyan pakai. Nyan na ayat-ayat di dalam baru segala macam. Megawati pakai. Pakai Megawati. Nyan tungkat-tungkat di Tuhan dia Mustafa di nan kan nyan hok beubuet itu jih. Peue nyang na nyan dari sama nyan Megawati jok peue nyang na ini itu pusaka-pusaka itu wahyu. Itu nyan tu. Lalu peuti nyan belum kan? Peuti maka buah peuti daerah, kalau ada peuti nyan, dia tak peugah peuti daerah, daerah deh. Nyoe ka buet deh. Nyoe daerah deh malaikat, nyoe daerah lain na beungèh saboh jih. Nah, jadi dua boh daerah na nyang beungèh peugah sejarah, na peugah nyang jih malaikat. Daud berikut. Makanya keuhandak nyan keuh hana patéh haba ulama, setiap pertempuran hana patéh haba ulama. Nyan hana patéh haba ureueng bali. Bak cok, kacok beudôh. Jih. Hana patéh. Ya, awak inoe ulama dah kheun toke segala macam, ya. Abu Daud ya kheun toke, peuti bina malém ureueng, mama geutanyoe banyak peunikah, hai ureueng bikheun tu, itu ileumèe tu, ya. Bilang-bilang Daud, Daud, takut. Nyan dia peugah nyan peuti.